Oh, khachik laikha, khachik laikha, khachik laikha. Ai se camera on khaima se chikrok suka cherai ko. Hilik mani, hilik mani hare. Tabuk hwnkhe chwng borok thang tong khe manwi twlangwi o platform o no. Han bo sok paikha, to han to looks naikhe to thogan haino wng tong jakha. Top chai naikhe na ta. Aji ko. Train station o phai hwnkhe live, mane reality o live bwtwi khe choli amo saimano hai se. Train entry o ma hai se. Guys, tei waisa haino hai kwtal video nokso kwtal episode o. Omo hwnkhe paithak episode, paithak episode, last episode of Meghalaya tour. Hwnkhe omo last episode wngnai, hai phano o video bo interesting nai, tangwi hwnkhe train journey wngnai omo. Hwnkhe aro tam tam nwng bwswk jora tei excitement, mane excitement tongo hai se. Hwnkhe chini chwng je book khaima hwnkhe AC train no, hwnkhe aro bahai tam rok wng tini naigra. Train hwnkhe to sarik se tabuk hwnkhe hotel ni check out khai tongo, iko yang ukologo bag rok akorok. Hwnkhe oro hwnkhe video chengwi rigra kha, hwnkhe check out time belai dakti dakti thangkha. Norok swkangni episode naijak hwnkhe to saimanai, like, bahai khe chwng shopping rok khaiya, kotor kha hwnkhe time kwrwi thangkha, hani bagwi rok kha kwphrangwi tabuk oro hwnkhe chengwi rigra kha hai se. Hwnkhe tini journey bahai no nainai, ekdom interesting nai, video tabuk like khai rwdi, hwnkhe kwtal hwnkhe tabuk subscribe khai rwdi aswk kok. Hwnkhe cholo continue khaisinai video. Oro lift bo nahari bwswk agini jamana ni pura tei hai se sikol sikol jat. Tei khai joto tongwi ekdom kwcham. Gabon naising tongo lift khoroksa khoroksa khai tuni phaio ta. Hwnkhe yang chini manwi rok ordek already tunjak. Tabuk tei ordek ta. Naigare naigare tola sobaikha chini manwi bwswk bangkha. Bag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O chikon tei bai 10. Tei ani bangra o 11. O ma, aswk khe bag bangkha. Kun sana kwrwi nahar, nahar, nahari. Omo suru chwng char jona ni wngkho manwi. Aswk khe twlang laikha. Train time to sarik singani actually late singjak. Normally khe 2:30 hai phano tei belai nai train saima tongo. Hwnkhe ta hwnkhe 12ta se bo. Hwnkhe boros tongkha tabuk. Check out tongma khaikha. Tei oro no asugwi tonglaikha ta tabuk. Bag thangjak no naigena. Ta aswk jora oro aswk tongna. Bo khai mai chaigena. Bag rok hwnkhe aro rikha bwkha hotel o no, hotel ni reception o bwskango. Hwnkhe aro rikha bwkha bag rok khai, tabuk khe bwskang mai chanai, mai chadrop bai hinwi aro rikha bwkha ta. Omo phikungni bag simi twi phaikha. Omo hwnkhe miyani hotel o no phaijak kisa, mane o swkangni episode o je mai chamani o hotel o no miya chama ta, miya horo. Hwnkhe tini khai miya to pork bai chakha, norok nukkhuna. Hwnkhe pork aswk nukliya, haini bagwi chicken bai chanai. Miko sok baikha chini mai. Tei ko khai mohai soup ta soup lai pata tei cabbage mane bada kopi ni tei borok tei sinju sobji baja bai sobji ta hwnkhe papor tei komo khe chakwi hai bokni Manipuri dish tei mo dal. Hwnkhe chwng je order rimani wahan tohan hwnkhe amo khai sok bai kho amo phainai. Han bo sok paikha to han to looks naikhe to thogan haino wng tong jakha top chai naikhe na ta. Hwnkhe mai chagra tabuk. Mai chai paikha, mai chai pai tak tesa hotel o thangnai. Hotel o manwi rok kabujak bwla, hwnkhe manwi rok no khe junction o thangsinai kha, train station o bwskango bwla. Hotel ni nongkhor laisinai, chini bag rok jotono ready, yang o bo ready, yang eko baksa phataro tongo bag, hwnkhe bwskango train station aro thalaisinai, hwnkhe mo bag bangmani. Omo tini ang tiyan ta. Cholo. Head east on Assam Trunk Road, Mahapurush. Hilik mani, hilik mani hari. Oro o bwskango khai train station ta. Oro kisa ma bwthak kha. Hilik mani pa, pa, pa. Ma rang khai se. Boksa twi laijak. आज हम कुली है। Sala, hilik kai se hari. Platform number se ko, oro no station o sopaikha tabuk. Train kwbangma tongo oro, platform kwbangma. Hwnkhe nasing tongo ta, chini CSMTL Agartala special train ni mung hwnkhe. O train to buphuru sokpaino, time hwnkhe to 2:30, hai phano aphuru to sokpaiya lenai. Sarik hor je jeswk phano mano, koi ghonta late wng saimanya. Hwnkhe oro ma tongnai hai se. Platform number bo saimanya kho. Kya karu? Plan flight joto best hai se, amtwi khe omo naikha hwnkhe. Expensive phano rang tong hwnkhe flight no best. Inquiry khaigena station wngkha o. Station bai o wait wngkha inquiry khaima jaga thangwi inquiry khaigena. Buphuru bo platform o bwswk railano amorok swngna. Borok le bango hai se Guwahati train station ba. North East ni kotor bwlamo station. Ah, se camera on khaima se chikrok suka cherai ko. Naidi ko. Ese bwswk manwi bangjak. Tabuk hwnkhe chwng borok thang tong hwnkhe manwi twlangwi. O platform o no mane resting hall tongo ta rest khaijani. Hwnkhe aro thangwi rest khai tongwi nai haino twi rogo tongmaya bwle. Room o thangwi rest khainai. Achuk tongnai je train phaisak ate hai room tongo ta aro kina kinaro. Omo hwnkhe achukma jaga ta oro no AC room iko AC nugwi tongna. Hwnkhe oro achukna bagwi waiting room tongmo. Hwnkhe waiting room o achukna bagwi 50 taka rang nango. Je train sokpaisak naisingwi tongmano oro. Train hwnkhe to phungo se sokpainai, phungni 5ta o phunuk tongo tabuk. 5ta something ta, 6ta baide baide. Hwnkhe aswk jora oro no phung ma ainai, bai khe sai kha. Kung sana kwrwi ang. Washroom o phaimani, omo hwnkhe train station ni washroom, waiting room ni washroom ta train station ni ya, wait, mane train station no waiting room ni special bo tongo, oro ni washroom. Clean no motamuti. Tei clean khainai tongmwla, hwnkhe tei chwng je tongnai rok bo rang ri tongmwla, clean khaina se nango. Hwnkhe amono phone sana kwrwi ang, tei srasa tongwi sao tam sanani. Tei wngwi thangkha. Hai phano o nokho Guwahati o nokho. Kisa nokhor mani o waiting room ni hoite achukma achukma seleka hinwi. Sanjang thangkha pura. Haban train rok khna phungo se phainai. Train wngkha station ni junction ni phaiwi o bazar guli tongphai kisa selo hinwi Paltan bazar ta hwnkhe train station boron bwla. Emne to phungo no manwi pai paikha norok swkang ni episode naikhe to saimanai Guwahati ni Paltan bazar ni video naikha hwnkhe. Oro to phaina phaikha ta mungsa swk rok mokol kwlaino berai twi hinwi. Eko nokhormani selo hinwi teisa shopping se khai sijaokha. Manwi paijak twi sing thangjaokha. Abo nangmani no nok rok bagwi ta. Hwnkhe teisa station phasingo lamri tongo junction o. Yang kina kina no aswk dogan kwbangma auto, bike, gari, gari jesa pan mano jotono. Oro hwnkhe Shillong thana bagwi taxi rok. Teisa bisingo hapgana tabuk station o waiting room o. Yang hwnkhe eko bike packing khlai tongo. Bike packing khai tel kasi to twlang phan mano, twi phan mano hai cha. Tabuk tei kaisa platform o thana bagwi mo escalator kai thanai cha. Chini Tripura kham tei hai service kwrwi. Oro kham mo hai facility tongo Guwahati ni wngkha khai station o. Lekha, lekha, bo, lekha tini. Oh, khachik laikha, khachik laikha, khachik laikha. Tabuk srapsa gan khwnanai. Tei tamo tamo gan rok khwnaima tong sinai ba. Hai rok ta. Oro train timing nai tongmano. Bo train sopainai. Tabuk horni 10ta 3 wngkha. Train time tongmani diborni 2:30. Hwnkhe khwna phung aichuk rogo sokpainai train. Haini bagwi o station o dirima tongnai. Hwnkhe abono tabuk omo kisa chana phaimani. Horni 10ta bai tongkha ba, omo phan chawan hinwi kisa. Tam sanai train journey, amswk kai late. Tei waisa update rwna thangwi tongo. Time bwswk bai tong 11:14 wngwi tongo horni. Hwnkhe oro achukjak, bisingo to room nangjak o, oro achuk tongo ta srapsa. Abo train rok amswk khe late wngo, tabuk hwnkhe time phunuk tongmani 3:40 phungni ta, 3:40 o. Haiphano buphuru sokphai saimanya amo 3:40 phano thik kwrwi buphuru sokphaino. Hwnkhe ani kaisa no advice tongnai, kaisa no tips tongnai norok bagwi, rang tongma khe flight bai no berai di hai se. Sana kwrwi. Bus eba train rok. Hwnkhe bus eba tei train bo pai jepho travel ta khaidi. Rang tongkha hwnkhe jepho travel ta khaidi. Ekdom paiya. O rang ni bagwi no travel bo khai oro oro line line khai. Ani mote hwnkhe bike tong hwnkhe bike bai no best hai se. Bike rok chalok mano mane nini joto thik thak kai mano hwnkhe bike bai travel khaidi. Travel bo mano chaya. Gari tong khai bo chao. Aboni gari hwnkhe tong kisa kisa traffic bo kwchao. Bike hwnkhe traffic bo kwchaya. Ekta khe nwng bike kai mano stamina tongna nangnai ta. Kayang train to flight tongo tei ang train rok ta chini je train tabuk khe lei tongo hai se. Mumbai ni phaio train ta Maharashtra to Tripura hai ta. Kasa kasa le phaina khe o station o kisa kisa bwkhak mang bwkhak mang twi thango. Hwnkhe da oro tini oro hor ma kani nai ta. Hai se kosto no. Oro iko mobile o track khai tongmano boro boro sokphaikha. Abono nai tongmano ta. Sokphaikha oro. Guwahati da khobjakha, o, Jalpaiguri Junction, hwnkhe Guwahati khobjakha. Hwnkhe hai phano aisuknai hinwi phunuk tongo. Hwnkhe chini o display rijak kwrwi da, passenger rok bagwi aro bo nai mano koita o arrival rok da. Hwnkhe kwchar kwchar update tongo na, tini to o station o no hopung ma tongnai bwla. Yang khai ko omo train khai thangwi tongkha. Koita bai tong? 12ta 2. Hwnkhe oro ni omo paina kha. Blanket kaisa tei tola bojang kaisa. Omo 150 blanket tei omo 50 taka. Dam khainai. O room bisingo no bowi kisa achukgwi phano rokorere khe phano tongani hinwi mana kha ta. Tam sanai train bo buphuru bo sok paino kun saimaya o time rok to aswk borsa se kwrwi. O time ni mote kun choliya hinmano omo. Hudda se hudda. Oro no iko bui thulai tongbai tei bo. Train station nogo phaikha hwnkhe live mane reality o live bwtwi khe choli amo se tamo saimano hai se. Nugo ta bwmtwi hai tam tamo. Iko borok. Lai rijak ya. Tei tam sajanai. Train ni hwnwi rok ma kwchang hai se. 3ta 2 baji tongo, tei srapsa khe ainani wng tongkha. Hwnkhe sirinya rok bwchamani tabuk iko jotono thulai tongbaio. Tei srapsa khe nainai, hwnkhe train to phung aino phainai, amo to saiman tongo. Hairok ta hwnkhe tini dekhaino hopung aisinai, aino tongkha ta tei kisa se. Phung ai thangkha iko nugwi mankha na iko cha nwng tongmani phung ai kha ba cha nwng se hinwi. Chini train phaina wngkha, haini bagwi tei kaisa platform phai paikha manwi rok twi. Amo nasing tongo tei kisisa jora bising sok paisinai. Tabuk wngkha 8ta 6 baji tongo. Iko zoom khai phone rwsinai oro. Kolom time no 8ta 6 wng tongo, kangwi sijak ya. Tei ko manwi rok. Hwnkhe nugwi mankha na train bising hapaikha, tei train cholibo tongkha. Tabuk time hwnkhe koita bai tong gori kisa phunuknai. Koita bai tong phunukla? Light chwng riwi. 8:58, 8:58 wngkha. Hwnkhe tabuk rwna kha mane 9ta o oroni Guwahati station ni hoite cholikha. Hwnkhe train o borok bo ekdom khali. Ha? Tongna dustbin tongna. Hwnkhe hai rok ta finally aswk koi ghonta salsa nasingma pore se salsa ret wngkha. Haibana AC no hamani kaisa benefit tongo. Kaisa wngkha to iko AC dabba booking khaikha ta. Abo borok khali. Borok kom no train o. Hwnkhe update rok di tongnai bumtwi hai. Kisa kisa khai. Miyan simi aswk mo vlog chalo khaimani. Jat nogo sogwi no vlog pairinai. O yang se. Ha? Scenery ekdom naithotok wngjak, haini bagwi oro camera on khe ma khaikha kisa. Mo Assam Guwahati o nokho. Guwahati light twi light rok rok khna. Paikha. Train hwnkhe around 90 ni speed o choli tongo. Kam rikha jang phunugwi tongnai. Jam. So yasak nai tongdi tinini train journey bahai rok no tei bwswk tamo haikha. Miyani to nasingma pura ekdin bukhara. Omo train journey khe bumti bumno naigina ta. Iko tabuk khe breakfast khainai. Time hwnkhe 1:06 wngwi tongo. Tabuk se breakfast phung bai di bo wngkha ta. Yang iko train to choli tongo. Tam jaga malai kha mo to saimaliya, Assam o no kho, Assam state o no kho. Tei iko mo mai mui to khwnamani thokya hinwi khwnao. Barsi rok se wngna kwcham miya rokni phano. Tam sanai train rokni. Omo se 150 taka khai. A bai iko dal tei a aswk. Tei oro mai simi na oro. O mai tei baja kisa tiya. Faltu mo. Mai gana chai mano. Sa kanya gana. Tei hai. Jana. Oro tei khoroksa borok rok hwnwi kok salai salai aram nangnai tei. Tanai iko hakor twi lai tongo chwng tabuk. Bai sap. Tunnel o omo kusu. Bo jaga tunnel saimaliya. Haflong o sokphaikha iko. Haflong mein pahunch gaya yaar. Koita bai tong tabuk? 7:12. 1 ghonta pore sokphaikha. O bai, tak tam rok chajaknai rok tonglai gana. O borok bini thasi do heke. O iko cha kapsa naka Haflong o phaimani ba. Phatsa train bwthai khe swkang. Okay. Cheers. Cheers. मसाला है क्या? Oh. मसाला चाय है क्या ये? Saimaliya hindi. Jaldi jaldi. Hwnkhe tabuk horni 9:30 wngwi tongkha. Badarpur railway station o sokphaikha. Hwnkhe tei bisi kwrwikha. Hwnkhe kunu chajak wngwi horni kisa chana hinwi manwi bo painai khe phat phat. Tei kormono omo polao hinjago ta. Mai kormo bai toktwi tei soyabin amswkno. Hwnkhe ulo teisa update riphiwano. Kisa kisa khai thangsinai ta video. Train tei waisa chengphika, ta speed nugwi tong, nugwi tongkhana train ni 90 plus, almost 90 rogo choli tongo on an average. Hwnkhe aswk choli tongo ta train tabuk. Badarpur ni lam likha, hwnkhe Tripura o happainani tei hor 12ta rok bisingo habwinai Dharmanagar rogo. Horni 2:32, 2:30 baji tongo. Agartala station o sokphaikha. Agartala railway station sokphaikha finally. Horni 2:30 o. Bus o sokphai tongo se. Hwnkhe train amswk khai dokha, sokphai rikha 2:30 o no. Hinkhe achaima ha o sokphaikha, achaima ha sokphai belai no kha srangjak tei video edit khai tongmani, hinkhe video edit khaimani pairijak hinkhe video tak video paina thangwi tongo, hinkhe norok o Meghalaya series mane Tour of Meghalaya series tongmani amo bahai wngjakha sadi, hinkhe amtwi hai series teibo phainai salogo nugwi manai norok, hinkhe teibo state rogo norok ano travel khaijak naina muchung amo comment khai saimano. Next state bo state wngno. Hinkhe amono omo Meghalaya ni episode to oro paibaikha, mo Meghalaya series Tour of Meghalaya. Hinkhe omo episode no norok je hamjakmani ma amoni bagwi belai no hambai. Hinkhe haino hai kwtal video manlaiya teibo. Hinkhe tei kaisa norok comment khai saimano, ani o trip ni Meghalaya je ang trip khaimani amoni budget bwswk thangkha amo rok saimano muchungkhe comment khai sadi. Ang amo teibo video swnamnai. Norok saka hwnkhe ba interested hwnkhe ba. Hwnkhe mo video bwswk jora tonsinai hwnkhe norok nugwi mankha na bwswk jora tei thangphuru bo bus bai thangma je nainai rok hwnkhe nukha na mo kosto wngkha hwnkhe phaiphuru bo train bai phaiphuru ta aram no, but train se time o choliya hwnkhe amo se kaisa jwngjal. Hwnkhe o jwngjal o chwng bahai khe ma katikha nukha na train station o borok hopung ma naisingkha hwnkhe amono. Belai no kosto wngkha, hwnkhe video bo ang tobo norokno phunukna chaitokha je mansak tisawi amoni bisingtwi phano. Hwnkhe amswk tonsinai mo video, please norok subscribe khai ridi dakti dakti 1000 subscribe karinani. Hwnkhe please subscribe khaidi je ano ang mwkhang kwtal nuk tongnai rok o channel no subscribe khai ridi. Tei like bo khaidi, like bo belai kom khai telka mane views bai likes ni ratio rok naikha hwnkhe belai kom hai se as compared to other vlogger. Hwnkhe amono telka video rok ni nwng naikhe hwnkhe teksa views no naikhe likes bangnai. Haiphano ano rok khai mane haino naithalai bai o hai se kunu khaiya. Hwnkhe tobo khaidi hino ta hwnkhe mane likes rok tei subscribe khaidi di dati dati 1K kanani amse kok saliya. Hwnkhe haino hai tei kaisa video malaina, tata bye bye.